guys, welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku bakal bikin ya collection squishy. So daripada lama, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Let's get started. So maaf lightingnya nggak bagus, aku bakal bagusin lagi. Maaf ternyata HP ini nggak ada lighting, tab. So daripada lama aja. Oke, kita ambil dulu squishy-nya. Oke, squishy pertama mulai dari squishy baru es krim. Dia yang mini banget. Ini kayak gitu kayak ini yang warna pink. Ini lembut banget. Nih yang ininya ya. So next, oke. Ya betul. Next. Next, so sekarang kita masuk ke bagian squishy omelet baru dibikin. So yang itu aku punya, ini aku yang bikin. Tapi ini belum aku gambar. Hanya pohon aku nggak tahu di mana. So ini bau banget. So next, so kita masuk ke bagian squishy homemade. Next, juga jadi tahu bagaimana gerah dan lelahnya menyetrika tumpukan baju. Semua dilakukan Ashanti. So next, seharian mengerjakan pekerjaan rumah tangga membuat Ashanti kelelahan. next, oke. Diceramakan juga. Tapi ini nggak terjadi lagi ya. Seperti nanti petani beneran gue nggak dianggap semuanya. Jadi ini saya balasan buat kamu barang benda yang kemarin ngerjain gue main mak. Cuma satu doang si hamil nih. Dia kena dia tuh, dia tahu sebenarnya bisa gitu. Ini slow banget. Next. So guys, kita masuk ke bagian squishy paper. So yang squishy paper aku punya ini, tapi nggak boleh di squishy. So kita masuk ke bagian squishy bulat. Itu aku punya. Next. Ini cincin aku. Bongger. Next. So kita masuk ke bagian squishy buah-buahan. So aku punya strawberry. Next, punya ini. Ini tuh slow. Next. So gini dulu video dari aku. Jangan lupa untuk di like, comment, share, dan subscribe ya. Bye bye.